Nɛy diɛ ci li̱w kä ciɛ kuay kä ciɛ bo̱th ko̱o̱r. Ku yiëër kɛnɛ ku yiëër ɛ yuu ji̱n bikɛ lɔ timɔ. Gat ŋuŋu kɛnɛ gat ŋuŋu tëë ca nɛk bikɛ lɔ tim ji̱n. Ci bi rɔɔn ɔ bi tim. Guic jɛ ci thok lat. Ɛn mi dee ku la̱ri ci yɛn ji̱ dhɔaar a diaal ti̱i̱ ci ben ti̱i̱ guic jɛ ti̱i̱ gua̱a̱mɛ tɛmɛ. Mi kui̱ci ŋä kiɛ ŋäc yɛ. Ɛn wut ciɛ waŋ kɛɛc ciɛ ɛn wut ciɛ lɛk. But ciɛ lɛk ta̱k kɛ riɛm kɛ. Mi lɛl kɛ mi jiääk diɛ gak. Dee raan yɔt kä mi ŋa̱c ɛ puɔ̱n dee jiök mɛn ti mɔ cɛ gɔaa kɛ bi la dhɔr ciɛ lɛk. Nyɛ dee ni köör ɛ köör Kuoth, Kuoth rɔth, rɔth kol, kol jiök, jiök ki̱i̱r, ki̱i̱r ka ki̱i̱r. Ɛ jɛn cɔal i̱ lɛk ŋa. Ɛ jɛn cɔal i̱ lɛk ŋa, bul bɛk jiök. Ɛ nyɛ dee ni. Mi kac yɛ walɛ di ŋä woc dhɔr ciɛ lɛk naan, walay dee ji̱ näk kɛ cäŋ dɛr. Min bä ku lar i̱ duer tuut duer jɛnɛ. Mi ji̱n kumɛ ci politic ci kui̱c. Ko wut mi thiat dhɔrun mi ca i̱ pi̱i̱ thi̱n mi duali. Ni rɛy tɔ̱ɔ̱rä kä dhɔl ci kuäär ciɛ dee jek. Leader jɔcɛ ni kä ni kɛ jiɛcdun kɛ rɔɔdun ni wec rɛy tɔ̱rä. Ɛ ɣöö bi ji̱n leader la dhɔl kumi. Duer ji̱n ŋa? Kä Nasir guur ɛ tajir. La rɔ kual ni duel gɔrɔ bi ben kuom ni ba thɔal ni guur. Ɛ ji̱n ŋa kä Nasir? Sometime nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ci kɛn ni kul bɛ realize tämɛ. Ala ɣöö nɛnɛ a wa ɛn dho̱l ci bi nyɛl. Ci ɛn dho̱l ci bi nyɛl. Duer kɛ ruaadɛ. Duer tuut duer. Tuut duer mɔ kuac. Tuut lual mi ti guɔmɔ kä Minnesota guɔmɔ. Leny ji̱. Car ca wac leny ji̱. Gat rɔ̱diɛn kä ciëŋ duɔ̱ɔ̱ŋ leny ji̱. Gat rɔ̱ ma in te min kun a lɛ näk kɛn kä Jubɛ today kä Southern Sudan leny ji̱. Ji̱n ŋa? Ŋu ci lät ɔ? Kɛ dhɔl dhɔrun. A dee riɛk wä lar ɣöö nɛnɛ i̱ rɛɛt kɛ luaak i̱ cäŋ kui̱c ci weŋ i̱ cɔl kɛ ciöt i̱ jiäk kɛ ciöt ɛmɔ ci ɣän. Cuɔl duɔ̱ɔ̱ŋ ɛ cuɔl duŋ ŋa? So ɛn mi dee lar i̱ ya duer tut mi dee lar i̱ ŋa̱c jɛ ji̱n, you are stupid, stupid enough. Ɛ ji̱n stupid, stupid enough. Why? Kui̱ci gua̱n nan wi̱thin. Ko̱du ŋäci gua̱n wi̱thin. Ɛ walɛ ruac ɛ cä la̱t i̱ ciɛ dee loc ti biɛt. Ba näk lec nyi. Ba näk cɛ ti ŋuan cakɛ la̱t kä Nasir. Ji̱n ŋu ci la̱t kä Nasir ɔ? Leny jiöki. Jiök in tekɛ juäl leny ji̱. Min jäl a thilɛ tikɛ leny ji̱. Ɛ ji̱n ŋa kä Nasir? Ɛ ji̱n ŋa kä Wulak? Ɛ name duer tuut duer. Ɛ jɛn kä ruaadɛ. Ko ba yuk a ŋa̱c i̱ ji̱n duer, ɛ ji̱n duer tuut mɔ kuac. Luɔt ku wac. Ni ɛ ɣöö jay i̱ rɔɔdu lar yɛ ɣän i̱ ciɛ ran gɔl ku wac. Ɛn i̱ cɛ ku jɔɔc ɛ ɣöö ji̱n ɛ ji̱n jiök ciɛ ji̱ ram cop. Wec gua̱a̱r min dee lar yɛ min baŋ i̱ lany i̱ walɛ lueek ɛn duer tut, duer tut. Ji̱n ciɛ ji̱n dec. Ɛn ɛ ɣän dec. Ŋa̱cɛ ɣän gaat ciɛ lɛŋ diaal ŋäc kɛnɛ ɣöö ɣän dec. Ji̱n you are stupid, stupid, stupid enough. Ala duel gɔ̱r duɔ̱p in ci gɔ̱r, ciɛ gɔ̱r ala ɣöö ji̱n stupid. Ken yɛ gɔ̱r a ɣöö tiɛm mi di bɛ luäk na dhɔ Nathir na. Ciɛ gɔ̱r ala ɣöö ji̱n, you are cruel man. Guic yɛ gɔ̱a̱r a ji̱n la raan a naŋ duɔlɛ. La luäk ni wec kɛ jɛ. Bi däbal mɛn biɛla caari duel wal police security wec biɛla kɛ jɛ. Cɛ naŋ ri yɛ duɔlu. Ɛn gɔ̱a̱r min ci gɔ̱a̱r walɛ ala wä nɛnɛ. Ciɛ naŋ duelun. Dhɔru ciɛ dhɔr ciɛ leŋ diaal puɔ̱ny dhɔru ciɛ naŋ thi̱n. Ɛ jɛn i̱ ji̱n ɛ jɛn di na ku lo̱k ruac jɛ dhɔru mɔ. Duer mëë ji̱n wut ɔ cäŋ ɛ ca Riɛk Macar mëë ca juɔc raar. Ci luɔth rɛc ɔ. Ci lɔ kɛc raar. Mi kɛc raar ci ben te ni̱n tɔt kä a i̱ ɣöö ci rɔ nyɔk bar ci bar ci rɔ bar rɛc. Ci rɔ nyɔk luny jɔk ci wä gat i̱ waŋ jäŋ cä guic i̱ gat i̱ tith ɛlɔ̱ŋ. Ku ji̱ la ŋa today? Who you are? Duer min bä la̱ri a rɛɛt Gatluak Col kɛn. Kä Facebook dee bi jek a rɛɛt Col ci mëë ci ruacdä ci loc pan. Ji̱n ma thil i̱ luɔt thil mi di lät kä ji̱ Nathir kä thil mi lät kä Ciɛlɛŋ ti ku la family du. Ji̱n ŋa? Ram mi lo̱k ni ram mi ci nyuuth dhɔrɛ. Ɛ yɔɔ mi cɛ jiɛɛn bi ciek luɔt duec kä biɛ däk ɛ ji̱n ŋa? Ci rɔ dee pa̱r ŋa? Ɛn ɛn thop lɔr. SPLA, SPLM, Southern Sudan Liberation Movement. Ji̱n ŋa? Ciɛ leny kɛ gɔ̱a̱r ɛ ji̱n master degree. Lakin ken yɛ leny kɛ talk and family. Bä dhɔran bä luäk kɛ ruac bä na luäk bi kɛn ɛ liŋ. Ji̱n ba i̱ liŋ ŋa? Ɛ ji̱n ŋa? Duer mi jäl mɔ. Cieŋ ëëdan i̱ kac raar Riɛk Macar. Ci Tut Kɛw Gatluak cɛ i̱ wä käp cɛ i̱ wä nyuɔr ri̱n bi lic. Cɛ ji̱ pɛy kɛ 3 years. Riɛk Macar ja̱a̱ŋ köör raar gua̱a̱mɛni. Kɛnɛ ciɛ mo̱o̱r ni Ciɛlɛŋ tin kui̱ ruac rɛydiɛn jiäk walɛ. Duer ji̱n ŋa? Cɛn dɛla. Cieŋ ɛ ca kä jiök i̱ nyɛ gat. Ɛ wut jäŋä. Cɛ näk ni puɔ̱nydɛ. Ku tɛɛr ɛ ko̱r kɛ jalap kɛ jɛ kɛɛl kä wëë ŋä kueth i̱ nyɛ gat. Cɛ näk. Ci ŋu lät? I did my job. Mä walɛ mɛ jian ɛmɛ kä kumɛ cä bi raar kä America guamɛ ŋa̱ckɛ ŋä everywhere. The late John Garang, you know me. Salva Kiir Mayardit, you know me. Di rɔ far ŋä. Ji̱n jiök kä ji̱n gat jiök. Cin bi kuɛth ni ji̱ gual ku wa̱i̱ diaal kuɛth ni puɔ̱nydu. You are the stupid, stupid, stupid. Ka nyi kɛ. Ɛn ci dee bɛ raar ŋä kɛ ɣöö lueek ni ji̱ tɔl ni ti tɔ̱ jiäkɛ. Duer min ci lat in täämɛ kä Junub Sudan ɛŋu? Nothing. Ɛ kɛn yɛn gɔ̱a̱r ci lost. You are lost. You are lost the line. Cia line cia lost. Ko̱du ken yɛn line lost. Dee yɛn wut ya̱r Riɛk Macar dee yɛn luäk. Ma secretary kui̱ lɛ kap raar ŋu. A you are loser dhar thili gɔl thili gaat. A jɛn nyam min ci kuɛn nyam min an nyam min ci dap kä ciek ci däk. A ji̱n ŋa? Kɔn ni ruac ni yɛ cäŋ bi li̱w walɛ. We don't need in analyze that. Go̱o̱n ni wä dee ni li̱w bɔ. Dee gaat kɔ bi kɛn duɔth, bi kɛn lɔ jek kɛ mëë ci nɛy la̱t dɔɔr. Duer ji̱n ŋa? Dhɔran kɔn ji̱ Nathir ɛ ji̱n ŋa? Ɛ wuth li thuc mi ci rɔ yath thi̱n ɔ. Mi ci ku nhɔk ni SPLA dee te kä Salva Kiir Mayardit. Mi nhɔk Riek Machar dee ku te Riek Machar. Mi nhɔk ni Gatwec Duel dee ku te Gatwec Duel. Ti wi̱ni in tɛmɛ gua̱a̱n ti thi̱n ɛ ji̱n ŋa? Puɔ̱ny ni Red Col. Cuŋä kɔn Riek Machar for life ma cäŋ bä li̱w ɔ. Thil gua̱a̱ wathi. Mi Riek Machar pel cɛ pel. Duer ji̱n ŋa? Ɛ ji̱n stupid enough. Yɛn wec gua̱a̱r min dee lar yɛ. Tëë lɔcdä kɛ Nathir, tëë lɔcdä kɛ Wulaŋ, tëë lɔcdä kɛ my family, mom family, kɛnɛ father family. Duer Tut mɛ jäl ɛmɔ jäl la yɔ̱ŋ, ɛ yɔ̱ŋ mi jiök, mi dɔ̱a̱r, mi thil luɔt, mi thil gua̱a̱th bɛ rɔ yath thi̱n, kumɛ dee min go̱o̱rɛ. Thilɛ mi bɛ jek thi̱n forever. Kɛ ɣöö kumɛ la jak go̱o̱ri la ya tok dhɔr ci muɔɔr bi kulɛ wä wi̱ci tɔ̱diɛn. Duer Tut cieŋ ëëdan cɛ jiɛɛn rɛy ji̱k, rɛy Gaa-jiök, cɛ ben rɛy Gaa-jak. Cɛ bi la cɔl i̱ wa̱a̱du cɛ bi na form. Ci Gatluak, wut i̱ cɔl i̱ Gatluak ɛmɛ, cɛ Gaa-jak cɛ kɛ kuɔth kärɔ̱diɛn, ci na nyieny kärɔ̱diɛn. Duer Tut ŋu ci jek thi̱n ɔ? Ɛ ji̱n bi kumɛ jek ni bi kueer bi jek rɛy Gaa-jak kä Maiwut. You are failure. Again. You run again. Ci ri nyɔk loc Gaa-jiök. Thilɛ mi cɛ wä jek. Again. Ci ri nyɔk run again. Ci wä kä Jalap. Thilɛ mi ci wä jek. Duer Tut ni mɛ dan ci wä kä Khartoum mi ca wä nyuɔr kä Green Village. Ɛn kɛ lak lak. Mëë dan ci nɛy guic ɛ wä di mi gɔaa dee rin ɛ. Ci pek. Ɛn dam mi thiri ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛ di kamera dee kɔn juɔk Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ji̱n, ɛ ji̱n dar. Mi dɔ̱r. Mi kui̱ny mi dee wä luäk run. Ci run wa nyuur cap mi yio̱w nyuur wi̱i̱ kuɛn i̱ ciɛk. Duer ji̱n ŋa? Puɔ̱ny ni Red Col mi cä wä kä Khartoum. Cä dee luny jɔk ɛ tetkɛ. Dee luny jɔk ɛ ram ɛ kɛl kɛ tet cal na mɛ mi cä luäŋ ɛ länɛ. Duer ji̱n ŋa dee bä ruac kɛ na walɛ? Ɛn ɛ nyuur kä Addis ɛ tɛmɛ nyuuri kɛ ɣöö ci Khartoum dak. Ci ben kä Addis Ababa. Kulɛ nyuuri ɣöö ŋu bi lat ɔ kä Addis Ababa. Min ku dhɔran ku i̱ tɛth. I̱ lo̱k i̱ Riek Machar. A i̱ ɣöö thil mi lätdɛ. Ku ji̱ la ŋa ciɛ ji̱n a ji̱ kä ciɛ ji̱n Kitgwang kä ciɛ ji̱n a i̱ ɣöö. Kulɛ nyuur Addis la ŋa. Yiëë da̱ŋ min bä la̱ri mi duŋ yio̱o̱ni bi nɛy jäkä yio̱w. Duer Tut ŋɔth jilɛ, ŋɔth jilɛ kä Addis Ababa. A ca nen a wur rɔɔdɛ kä Addis Ababa mi wi̱i̱ jek a ka̱p kɛ anakɛ. Ko ŋu bɛ lät kä naaw. Master degree mi jiök mi buɔc. Kuël ɛ tɛ̈n rɔɔdɛ ko̱l rɔɔdɛ kɛ na cɛ rɔ cuɔth kä kumɛ kui̱cɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn an dee wä lat kä kumɛ. Ruac ɛ lat ji̱ pan. Duer Tut, Duer Tut duer mɛ kuɛc luɔt kuay. Let me say something. Ciɛ lar ci rɔ gak. Ɛ ji̱n ciɛ ji̱ ran gɔaa luɔt kuay. Ku ji̱ la duer ŋa? Ca ji̱ cɔal i̱ pɛɛkdɛ Duer Tut mɛ kuɛc. Mi ji̱ ran ciɛ gua̱ndɔɔŋ. Thank you. Kɛ ŋäcdä ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ɛ family kɛl. Ɛ jɛn dääk rɔ dääk i̱ yiër. Te nɛy ti kui̱ yiër i̱ Nyadiŋ, te nɛy ti kui̱ yiër ti kä Wula. Mi ciɛ lo̱k kä ci lɔc tɛth kɛ ji̱. Kä mi ciɛ lo̱k ɛ jɛn ɣöö ji̱n ciɛ ji̱ raan gual ku wa anymore. Kä ciɛ ji̱n ji̱ do̱pi mi dee thok lät. Please, please, please. Ba lar i̱ gɔaa. Yɛn nɛy ti guic i̱ ti cɛn kueth ni duer. Duer cɛ rɔ kueth kärɔadɛ. Kɛ ɣöö jɛ ciɛ man ni cɛ kɛ jay. Bɛ ku lar raan cieŋa. Ca wä nyuŋ ɛ ɣɔk ki lɛc ci bo̱th. Duer ca ji̱ lo̱k ɛ walɛ ciɛ bo̱th bikɛ ɣɔk nyuŋ. Kiɛ nɛy ti nyuŋ ɣɔk tɔ ba ciem bo̱th bakɛ lec. Ciɛ ji̱ raan ciɛ läŋ anymore today. Why? Ci ciek Gat Ro̱th May. Cieŋ ëë cɛ rɛ̈th cɔl kä London. Ca rɛ̈th bɛ näk nhiamdɛ. Wut jäŋä. Mi la maarä da̱k kɛ walɛ bä maarä bä dɛk kɛ ciɛ läŋ. Kɛ kui̱du bä maar kɛ ciɛ läŋ. But cän maar ji̱ kɛ run cä wa̱i̱ jɛ kɛ tëëk mi näk i̱. Ba ŋa̱c i̱ wur mɔ ciɛ wur dhɔra. Ci nɛy maar kɔn jɛ. Athi Nasir, athi Wula. Där. Ɛ pɛn ɛmɔ di jal kɛ jɛ lɛ wee kui̱ci gua̱a̱r nan wi̱i̱ thi̱n. Pɛn ɛ jäl kɛ ji̱ mɔ ci mɛthɛd ri ciɛ ka̱m raar kɛ jɛ mɔ. Di jal kɛ jɛ lɛ wee kui̱ci gua̱a̱r nan gua̱a̱r nyothi. Ɛ dhɔr in diɛn nɛ mɛ ti thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö thil ram mi la gɔ̱r ɛ thilɛ dhɔr ciɛ mani. Cɛ ku jɔɔc ɛ ɣöö ji̱n tuut jiök mi thil rɔ. Wec gɔ̱a̱r min bäŋ ŋä lany. Duet tuut mɔ ka cɛ bɛ raar pan lin ɣöö cɛ ŋä kueth. Kɛ ɣöö jɛn cɛ kueth. But cɛn kueth ni jɛ. Ɛn ni cɔmä ni jɛ ji̱n käm nɛɛku. Kɛ ɣöö duet tuut min ca lat lo̱k ɣöö lar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ëë näk ji̱ gɔal cuɔl duɔ̱ŋ rɔɔdiɛn. Te thok di thi̱n. Te thok bi rɔɔn bol tëë thi̱n. A walɛ. Min dee duet tut min dee car di̱t ŋu. Dee car ɣöö dhɔra. Nɛy dee ci li̱w dee loc jɔk dee pi̱th na wi̱c. Dee na wä nyuur dee na ro̱o̱diɛn mat. Dee rɔ wa thil mi dɔ̱k mi tuɔɔk nɛ mɛ mi cɛ tuɔɔk ɣä. Sorry. Kɛn duet tut la̱t. Ci nyɔŋ ri yɛ mi nya jɛ thi̱n la mi jiɛk. Today ci SPLA mëë te jɛ kä Khartoum cɛ fail. Cɛ jiɛn cɛ ben ro̱l buny ben a ben nyɔk a tuth again. Ala ɣöö jɛ ni bɛ mer cɔal White Army bɛ ben däk. Cam dɔɔr Kiir cakɛ jɛn. Puɔ̱ny ni ɣän Rɛɛt Col cä bɛ ri̱t cä wä nɔw thilɛ cam dɔɔr Kiir. Cam dɔɔr Kiir. Ɛ nhial ba tɔ̱a̱ŋ. Kɛnɛ wut ɛ cɔal Gatwec Jɔak ɛ kɛn cam dɔɔr Kiir. Dɔɔr an ŋa̱t kuël camɔ. Kɔn gaŋ kɔn dɔɔr Kiir. Ɛn ɛ ri̱t ɛmɔ. Gaŋ dɔɔr Kiir ɛ lar ɛmɔ puɔ̱ny ni ɣän Rɛɛt Col. Wec gua̱a̱r ca lo̱k. Ca lo̱k ɛ wun wi̱c a lo̱k ti tut. Cɛ wä gaat riɛt kɛ luaak mɔ ti against me. Kä ciɛ kac ta̱a̱ kä against him. Duet tut thilɛ cam dɔɔr Kiir te ni gaŋ dɔɔr Kiir jɛn te thi̱n ɔ. Yɛn gat ti ca bi lany pul ba lari today. Duet tut mɛ ti yɛn täämɛ yɛn cam dɔɔr Kiir ëë cɛ cak ti mi la käm yɛ. No. Min jiɛkɛ kä Nasir a jälɛ yɛn a jiäk ɔ. Thilɛ. Thilɛ yɛ kɔn a kɛ duet tut completely. Duet tut, let's go. A wur rɔɔdɛ ca gɔ̱r. Kä kumɛ dee mi gɔ̱rɛ. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö mi ruac kɔn kɛ thɔk. Duet tut tëëkä a gɛn wut mi cɔal i̱ Wi̱i̱-yɛt. Wi̱i̱-yɛt cieŋ ëë yan ŋäc Riɛk Macar ɛ jal a ba yɔ mëë ca kuany. Ɛŋu dee lɔ lat ɛ walɛ mi ca Riɛk Macar yɛn? Ɛ Ɛ jɛn jɔap kul te thi̱n tääk. Ɛŋa dee ben woc ɔ? Ɛŋa dee ruacdɛ gak ɔ? Mi ken ben ni Riek Machar raar cäŋ cɛ la̱t ni mi jiäk dee Riek Machar dee li̱w. So ku yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn Duet Tut ɛ raan ɛ pi̱c Duet Tut. Ca yi kuany ɛ Nathir. Ɛ ji̱n commissioner. Cäŋ ɛ bar rɔ kä Nathir. Locɛ kä ja̱ŋ kä Jubɛ. Ŋa̱c joc mɔ. Nobody. Cäŋ ɛ wi̱i̱ luny jɔk kä ja̱ŋ, luny kä Nathir. Ɛ ja̱ŋ diɛn ci wä joc ɔ a Kiir. Nobody. Mɛ ci rɔ kulɛ ben nyɔk kɔ cɔt piny ɛ täämɛ la wä kui̱ lar bi Nathir bi nyɔk mi däk yɛ ca bi nhök i̱ gaat Nathir kan thin. Duer. Ɛn askari kä SPLA, SPLM, Southern Sudan Liberation Movement. Nɛy ti ŋuan ni kɛn kä nɛy ti di̱t ni kä ŋa kä nɛy ti guɔ̱r ti ŋuan ti lenyä ka kä Nathir. Cien bi liak rɔɔdä kä la TV. Anybody you know me? Ŋäcɛ ŋä gɔaa kä Nathir. Ji̱n student. Ɛ Riek Machar bi ben promote ɔ. Ɛ wä ba yi nɛn ni bi ji̱n raan Duet Tut Duer ɛ Riek Machar. Ɛn ca promote ni ŋä ŋa̱ckɛ ŋä ɛn dec. Ji̱n puɔ̱nydu mëëdan kɔn ji̱ te kɔn kɛɛl kä Nathir. Dhɔn nɛɛrä ɛ jɛn ɛ dɛ puɔ̱ny duël gɔ̱rä ni. Leny ŋä kɛ ɣöö ci master degree ci ka̱m raar. Exactly. Ka̱n ka̱m raar. Lakin cä ka̱m raar askariya. Cä jalap cä joc kä Nathir. Ɛ te guur thi̱n kɛ business. Ɛŋu dee leny mɔ? Mi wä kɔn kumɛ walɛ SPLA IO kiɛ SPLA SPLM in te Kiir thi̱n. Ciɛ dee leny. Ɛn the top person. Leny ji̱. What do you feel? Ɛ jɛn ɣöö ji̱n kui̱ci ŋɔak. Cu dhɔran cu däk mi dee la̱r i̱. Today, in right now, in right here. Thilɛ mi go̱o̱ri kä Addis Ababa. Kɛ ɣöö ji̱n ci fail, nyin ku diaal ci fail kɛ. Thilɛ mi go̱o̱ri thi̱n. Right now, kɛ ɣöö nɛnɛ ŋot ɛ kok yɛ thi̱n. Bakɛ ji̱ go̱o̱r ram mi bi näk kä Addis Ababa. Ciɛ mëë cä la̱r pan. Mi wa wee Duet Tut cɛ li̱w. Kä ci rɛɛt kɛ luäk ɛ la̱r. A respond. Ba la̱r yes cä la̱r. Mi nyieny na ciɛ läŋ, bi na mi nyieny ciɛ läŋ. Ciɛ waŋ kɛɛc kɛn ciɛ läŋ, ɛ ciɛk. Kɛ ɣöö ji̱n thil i̱ luɔt, ɛ ji̱n ŋa? Ɛ ŋa bi luäk ɔ, ram mi thääp kä Nathir kɛn Wulaŋ ŋa? So lun ɣöö ji̱n, ɛ ji̱n Tut jiök in lual in jäl ɛ thil i̱ ticket, te ni jäl wä raar. Thil i̱ ticket. Dhɔ Nathir naan ciŋä dee kuɛ thi̱n. I save a life. Cɛ nɛy ti ŋuan ci yiëëckiɛn cä kɛ luäk kä Nathir. Dueri ji̱n ŋa? Ɛŋu di lät ɔ kä Nathir kɛnɛ Wulaŋ? Ɛn dee rɔɔdɛ jiɛc kä Wulaŋ, dee te rɔ kap nhial, dee na jiɔk tëëk mi laarä. Dee ŋä ŋic. All of. Ci na dee biɛt dee ŋä patet. Kä ji̱n mi jiɛc rɔ Wulaŋ walɛ. You are killer. Ɛŋa te te fat kɛ jiɔ in Tut jiɔ. Dee kɔn far kɔn ji̱. Southern Sudan ca rɛru. Southern Sudan ca rɛru. Ɛn di jɔal. Cä nɛ kɔ cä kɛ thɛp. Cä Nathir cä dɛk. Ci Wulaŋ ci jalam ni kɛ cikɛ rɔ bar cäŋ ca Nathir mi ca dɛk. Ji̱n ci ŋu lät? Tëë mi ci lät. Nothing. Gɔ̱a̱r mi ci ben kɛ pɛndu. Ji̱n ram mi gɔ̱a̱r. Di na ben yuɔth wä nɛmɛ mi wa lɛlɛ baylin. Nɛmɛ mi wa lɛlɛ gɔaa. Di ben kɛ wä bi mi däk ni wec. Kɛ wä ji̱n bi ɛ la yi stupid enough. Ɛn master degree kui̱ lɛ nööŋ no̱ŋ yɛ ŋa. Bi ben dek ni wec kɛ jɛ. Duet Tut. Ɛn lat a kuethä. Lat a kuethä lakin lɔcdä thilɛ mi lo̱kä kɛ ɣöö mi wac i̱ kueth. Bi nɛy di ŋuan kä ciɛ liŋ bikɛ gak. Kään ta̱a̱ kɛ riɛm kɛ yɛ. Ma ci mi cie duŋ gat Ruɔth May kɛnɛ duŋ Lap Nyawɛɛkä ciɛ nyɔk käm raar i̱ ji̱n dek dhɔra. Kɛ ɣöö ci ben kä Addis Ababa. Addis Ababa mi bi go̱r thi̱n di̱t ŋu ɛ kumädiɛn bi go̱r thi̱n ɔ kä Addis. Gaajaak. Ɛ jɛ lar mi a guamɛ. Gaa-jiök. La bëë te tharɛ tur. I̱ yɔm i̱ cop rɛy Gaajaak. Bɛ ben tɛŋ. Bɛ rɔ moc kɛ bieyni thuni la wä bɛ ja̱l la wut. Ɛŋa kɛ yɛn? Duet Tut Makuac mi ɣöö ɛ gat nyal Gaajaak kɛnɛ ila cɔl Cieŋ Waw. Mi no̱o̱ŋ ɛ dhɔran cɛ no̱o̱ŋ ni mal. Mal ɛmɛ cɛ no̱o̱ŋ ɛ jɛn ɛ ca lat ɛ wi̱c can puɔt. Ɛ ci naar thuk wi̱c näk kɛ jɛ. Luɔc jɛ na luɔc jɛ Kuac Lual Thuan luɔc jɛ ni jɔk a bia luɔc jɔk a mi bee thilɛ tik ɛ mëëdan luɔc jɛ jɔk ni kɛ culɛ a wi̱c cok ni Kuac Lual Thuan. A ci tiath ɛ bɛ la̱t rɛy Gaajaak ti ruac kɛ thok buny. A ruac kɛ näk ɛ buɔ̱ny. A cɛ bɛ la̱t kä Addis Ababa. Wec gua̱a̱r jɛn dee la̱r yɛn ɛmɔ. Duet Tut Dui̱r cɛ bath cɛ cɔr ɛ yɔ̱ŋ mi jäl kui̱c ɛ gua̱nan wëë thi̱n. Cɛ ben jäk kä Gaajaak. Stupid people. Bä politic dä bä bi raar rɛydiɛn. Liɛkɛ jɛ gɔaa. Gaajaak cikɛ la Gaajaak tëë kɔn. Gaajaak cikɛ gɔ̱a̱r. Thank you. Thank you. Gaajaak cikɛ gɔ̱a̱r. Ti la Gaajaak kä bal jiök nɛnɛ nɛmɛ kä nɛmɛ bi. Kɛn diaal cikɛ gɔ̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r. Tekɛ master degree ni, tekɛ diploma ni, tekɛ PhD ni, anything lät kɛnɛ. Te ram bikɛ nyɔk a fool again. No fool again. Te ram bi Gaajaak nyɔk a fool again. Ci Gaa-jiök bi wä jiɛn Gaa-jiök. I̱ bä kumɛ dee min go̱o̱r a bä bɛ rɔ̱ rɛy Gaajaak. Kä Gaajaak kumɛ min go̱o̱r kɛnɛ. Bi kɛn wä lo̱r an dhɔr ŋa. Bikɛ wä lɔ guac, bikɛ loc Gaa-jiök. No. Wec gua̱a̱r. Education. Nation. Family. Ɛ jɛn manɛ yio̱o̱. Ko̱ cɔal kɔn Gaa-jiök. Ji̱ keny. Ɛ kɛn thuk duël da̱rɛ. Ɛ kun kɛnɛ jiök kɛn da̱rɛ. Ɛ kɛn cɔal ji̱ keny jɔk. Jiök ɔmɔ mi ben ɔ mɛ jɛn ni bi kan nan mɛ rɛɛd ɔ a luäk rɔɔdɛ. Min dee la̱r yɛn i̱ walɛ yɛn dhɔl Gaa.